Namun pasti baru aja kayak berdiri mau ngidupin lampu yang ada di ruangan seberangnya, tiba-tiba dia mendengar suara, "Hai semua mampus, selamat datang di channel bikin mampus. Oh, mampyus. Nah guys, kali ini aku akan ceritain sebuah pengalaman horor nyata guys, yang dialami oleh seorang mahasiswi baru yang keterima di salah satu universitas yang ada di Bandung. Nah guys, cerita ini aku ambil dari sebuah website bernama sonora.id, dan cerita itu ditulis oleh Muhammad Alpian. Dan seperti biasa, sebelum kita mulai, please klik subscribe dan tanda lonceng sebagai support muka aku, agar aku lebih semangat lagi untuk bikin video berkualitas dan menghibur. Kalau sudah, kita mulai. 1, 2, 3. Nah guys, jadi seorang gadis nih bernama Sarah. Jadi Sarah ini itu baru aja lulus SMA saat itu. Ini cerita udah lama banget sih guys, masih zaman SMS gitulah, masih belum zaman BBM kali ya. Nah keterimalah si Sarah ini di salah satu universitas yang ternama di Bandung. Dan otomatis membuat itu harus pindah ke Bandung dan nyewa kontrakan di sana. Tapi guys, untungnya dia tuh punya dua sepupu yang kebetulan seangkatan dengan dia. Nah sepupunya ini ada dua guys yang akan barengan kontrakan di sebuah kontrakan dengan si Sarah ini. Yang pertama itu namanya Ava. Jadi Ava ini siapa ya guys? Yang kedua itu sepupunya namanya Jani. Nah si Jani ini sepupunya yang cowok. Jadi mereka itu bertiga bakal ngontrak bareng di sebuah kontrakan. Mereka kontrak bareng itu untuk ya hemat budget gitulah. Dia bisa sharing-sharing juga kan ntar pengeluarannya, uang sewa kontrakannya. Nah singkat cerita, 1 minggu sebelum perkuliahan dimulai, si ayah si Sarah pun mengantarkan si Sarah, ya mungkin dari Jakarta gitulah, sekitar 2,5 jam ke kota Bandung dengan mobil dong, nggak mungkin dengan kapal terbang, emang Aladin. Dan akhirnya ayah Sarah dan Sarah pun sampai di tempat tujuan di Bandung, dan mereka pun mulai menurunkan barang-barang Sarah, kopernya, keluar mobil, ditarik tuh ke dalam ya kontrakan Sarah itu, kayak masuk ke dalam gang-gang gitu deh, masuk deh ke dalam gang, nyari tuh tuk gang kelinci. Dan setelah mencari-cari kontrakannya, akhirnya nemu guys tuh kontrakan yang akan ditinggal si Sarah dengan sepupunya selama mereka berkuliah di kota Bandung. Dan si Sarah pun dengan ayahnya manggil Teh Ava. Dan gak lama setelah itu sepupunya Sarah, si Teh Ava pun membuka pintunya dan menyambut mereka berdua. Dan mereka pun masuk guys ke kontrakan tersebut. Ya kontrakan tersebut tampak tua guys, ya namanya kontrakan tua, dan mereka mau hemat budget juga kan, jadi nggak mungkin dong cari kontrakan yang bagus banget, ya itu namanya hemat budget, cuma boros. Ya saking tuanya tuh kontrakan itu, bahkan terlihat dindingnya kontrakan itu kayak agak terkelupas gitu loh, kayak muka lo noh, nggak pernah dipakai krim malam, nggak pernah perawatan, terkelupas. Dan mereka pun masuk, ayahnya Sarah pun bantu si Sarah membawa barangnya ke dalam kamar Sarah. Dan setelah Sarah masuk ke barang nih ke dalam kamarnya, dan si Sarah pun mulai kayak ngeliat lah kontrakan itu seperti apa ya, kayak nggak kenal maka nggak sayang kan. Ini aku gambar denah ini guys, ya sorry banget ya kalau misalnya denah itu agak salah atau gimana, maaf banget. Nah jadi kurang lebih denah yang aku gambar kayak gini guys. Jadi 2 lantai nih, di lantai 1 itu pertama pas buka pintu, sebelah kiri ada kamar si Teh Ava. Nah di sebelah kiri kamar Teh Ava itu kamarnya si Sarah guys. Kemudian di sebelah kiri kamar Sarah itu ada dapur, di dalam dapur ada lagi toilet. Jadi kalau mau ke toilet harus masuk ke dapur yang ada di sebelah kamar Sarah. Nah tepat di seberang kamar Sarah itu kamar sepupunya si Sarah yang cowok, si kamar Jani guys. Nah setelah itu di sebelah kiri kamar Jani itu ada sebuah ruangan kosong yang biasanya mereka fungsikan untuk kayak makan, kerja bareng sama-sama, kerja tugas sama-sama, ngobrol, nonton TV gitulah, kayak ruang tamu gitulah. Itu adalah ruangan yang paling dekat dengan pintu utama juga guys. Oh iya, di sebelah kanan ruangannya si kamar Jani, sepupunya si Sarah yang cowok, itu ada tangga guys menuju ke lantai 2. Nah tangga menuju lantai 2 sendiri itu tangganya kayak rada kayak rapuh gitu guys, pegangannya aja kayak nggak proper gitulah. Ya gimana sih kontrakan tua kan. Nah pas sampai di lantai atas itu mentok dinding dong. Itu di sebelah kiri bakal ada kayak ke ruangan, bukan ruangan sih, ke luar lah, untuk tempat jemuran pakaian sama talang air gitu. Nah di sebelah kanan itu ada ruangan kosong yang nggak ada pintunya, tapi kayak kalau masuk kayak harus nunduk dikit gitu. Pokoknya nggak ada yang tinggal di situ deh, di kamar itu kosong. Nah ruangan itu tepat di atas kamarnya si Sarah. Udah dong, dan nanya kurang lebih kayak gitu ya guys. Dan akhirnya waktu pun udah sore, setelah si ayah si Sarah ngobrol-ngobrol dikit dengan sepupu Sarah, si Ava, Teh Ava, dengan si sepupu yang cowok, si Jani. Dan ayah yang putusin untuk ya udah dah, ayo pulang dulu ya. Udah sore juga, ntar sampai Jakarta udah malam nih. Kalau ditunda-tunda lagi, ya sebenarnya Sarah pun kayak agak sedih gitu sih guys, karena kan si Sarah itu tahu kalau si ayahnya Sarah sama
namanya Sarah itu bakal tinggal sendiri. Sementara Sarah itu kan anak bungsu ya. Dan memang si Sarah itu punya 2 saudara kandung. Cuma saudara kandungnya itu dua-duanya udah pada nikah semua. Dia udah nggak tinggal di rumah barengan dengan orang tuanya Sarah. Jadi ya udah beda kota gitu, udah tinggal di luar kota dengan keluarga mereka masing-masing guys. Dan singkat cerita, perkuliahan pun udah mulai nih. Ceritanya udah berbulan-bulan kemudian, udah kayak 1-2 bulan kemudian deh, udah mulai intens deh guys. Tugas-tugas, bla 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 dan bla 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 di tempat kuliah. Udah mulai capek dong guys. Dan guys, suatu hari itu udah kayak jam 7 malam gitu, Sarah pun pulang ke rumah ke kontrakannya, udah capek banget. Dia ya pokoknya mandi gitu, beres-beres, makan. Nah setelah makan, mandi, Sarah pun tidur dong guys. Jadi tidur tiba-tiba kayak tengah malam gitu, dia kebangun guys. Dia pun kayak heran dong, kok ini gelap banget, perasaan tadi gak segelap itu deh. Ya namanya berbangun kan nyawa masih belum terkumpul semuanya ya, masih kayak linglung-linglung gitu. Dan dia pun langsung pas bangun dia ngecek HP-nya lah. Ya masih jam SMS gitu ya guys, masih belum jam BBM gitu. Diambillah HP-nya, dilihatlah ada 2 SMS nih dari sepupunya si Ava sama si Jani. Nah dibacalah tuh SMS yang isinya, Sarah ntar kita malam ini nggak pulang ya, kita lagi mau ngerjain tugas bareng temen di kontrakan mereka. Udah tuh kita bakal nginep nih di kontrakan mereka. Yang otomatis si Sarah waktu itu di kontrakan tersebut sendiri dong guys. Nah habis baca SMS itu, nyawa si Sarah pun udah kayak mulai terkumpul lah. Kayak udah kayak 5 menit gitu kali ya, atau 3 menit gitu lah. Sarah pun kayak ngerasa, perasaan tadi sebelum gua tidur gua nyalain lampu di depan. Oh ya guys, biasa itu si Sarah sih tidurnya emang dalam keadaan mati gitu, lampunya dimatiin gitu. Cuma biasanya sebelum dia tidur dia tuh hidupin lampu yang ada di ruangan tepat di seberang kamar tidurnya. Ya di ruang tamu itu kan yang biasa mereka gunakan untuk makan, untuk kerja kelompok, untuk nonton bareng. Dia nyalain ruangan tersebut, dia lampu ini masuk ke sela-sela ventilasi ruangan Sarah. Jadi kan gak terlalu gelap tuh pas mau tidur, walaupun kamar Sarah dimatiin lampunya. Jadi kayak ada remang-remang gitu. Dan tadi dia ingat banget guys, sebelum dia tidur dia itu sempat nyalain lampu yang ada di ruangan di seberang ruangan Sarah. Baru dia tidur, lalu tiba-tiba dia baru ingat nih, kok tuh lampu mati ya, perasaan tadi gue udah hidupin. Lalu dia pun pikir, ya mungkin tuh lampu yang ada di depan kamar gue error kali ya, atau gue lupa tadi karena gue kecapean. Dan si Sarah pun kayak mau bangun gitu untuk ngidupin lampu yang ada di ruangan yang ada di seberangnya guys. Namun pasti baru aja kayak berdiri mau ngidupin lampu yang ada di ruangan seberangnya, tiba-tiba dia mendengar suara tepat dari balik pintu kamarnya guys. So guys, kemudian kembali ceritain bahas saja. Aku ceritain kalau serem bilang, oh mampyus. Nah guys, gimana guys? Kalau misalnya kamu di posisi Sarah waktu itu, apakah kamu bakal langsung kabur dari rumah tersebut? Atau kayak ngungsi bentar ke rumah tetangga, minta tolong? Atau kamu langsung tidur aja pakai selimut sampai pagi? Kalau aku sih bakal kayak, aduh bodoh dah, ambil selimut langsung tidur lagi dah, nggak usah buka-buka pintu. Kalau kamu gimana guys? Tulis di kolom komentar yang ada di bawah kalau kamu berada di posisi itu. Dan guys, kedua video untuk hari ini, dan please klik subscribe dan tanda lonceng sebagai support kurang aku. Dan jangan lupa klik tanda lonceng kalau misalnya kau upload video baru, kamu jadi orang pertama yang nonton. Dan juga jangan lupa follow TikToknya aku di tivantimo. Sampai ketemu di video selanjutnya, bye.